Akpos or whatever you want. But the bottom line is, yeah, I must be star. Star Rhymes. Omo, na the koko. I no come here to boil beans or look at your face. Listen. Call me Akpos. I don land for Lagos. I no come here to count to bridge o. I must to become a star. Call me Akpos o. I don come to Lagos. I no come here to boil the beans o. I must to become a star. No, no, no. Akpos, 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 oh, Akpos. By force, oh, Akpos. I must become a star. Akpos, Akpos, I must, oh, Akpos. By force, oh, by force, I must become a star. Ay, from Edo Delta, I don land for Lagos, oh, Jack. Ay, for this music game, listen, I must prosper. Anything I do go blow, any music I release go blow, na na. Star Rhymes, oh, Jack. Ma wo chuche. If Two Face could make it, wetin go stop me, oh, chai? What the boy like me, na na na. Oh, Akpos o. I no come here to boil beans. If you ask my mama, she go tell you say I was born to become a star. Oh, like call me Akpos. I don land for Lagos. I no come here to count to bridge o. I must to become a star. Here na number 10. Johnny. My name no be Johnny o. My name na Akpos, AKA Star Rhymes. See, you put that name for head o, because very soon my hit single go drop. Star Rhymes. Na my double single na you go sing. Where is that idiot? Where is that bastard? Oh, ah! Ah, Baba, abeg, abeg, no be me, no be me. This thing no be for me, abeg. I just dey come from Benin na, na, na. Abeg, Baba, abeg. Okay, your name is what? Matches. You can't light fire. Oh, lay down, come, come. The office, the office, the office. Tony! Tony! Wait, wetin dey worry this person now? Eh? Wetin make you dey shout my name? Are you dey General Market? Are you a market man? Me? Me, market woman? Well, no be your fault. You dey ring. I dey ring. I be phone? I say you dey ring. No, I be doorbell. No be you wey put your phone for silence since, wey dey here dey vibrate since. Take, you dey ring, joor. Eh, go now. Pick am now, pick your call. See, if I backhand you, if I backhand you, my friend, get out from this place. I don tell you say make you no dey call me this time. Eh? Why you dey call me this time? You dey come where? The office, the office, the office, almost managing director. Just go to the Hello? Oh, you cut am, abi? Who you dey talk to for this phone? Eh, so who you dey talk to for this phone? Wetin dey worry? Why you come dey follow me dey drag? Where my phone? Abeg, where you follow me? Hello, darling. Wetin na? You no dey happy to see me? Darling, who be this girl? Babe, who you be? Na who you be wey you dey ask me who I be? If you must know, I am Tony's wife. Legally married to him. So, who you be? Anyway, I am Tony's fiance, all the way from Benin. Tony, fiance. So you no tell me say you wan even marry another woman, eh? You no even tell her say you don get three kids, abi? Hey! Tony. not like that. Yeah, na just village things. Me village things, Tony. Hey! Wait, wait, wetin? Na no be ordinary traditional we don do for. Because I no wear wedding gown, abi? Because I no wear wedding gown, Tony. Oh. Hey! Tony don kill me. Tony, you don marry with three kids. They go school, they go soon come back. You go see them. Tony, you don marry now. You make me go dey boast to my stepmother children and my friends for Benin say I get fiance for Lagos. I don even want that wedding gown for internet. Hey, hey, Holy Ghost fire burn your life. Don't too much. Ah. Tony, abeg. I no dey vex again, abeg. Tony, this woman na your wife true true? Hey. Hey. Ma tell you now, eh? Before I go enter inside, come outside. If I still see you here, eh? Is this your yellow body? I go use acid, eh? Bath you. Before you go back to Benin, eh? They no go know you again. And you still dey there. Come on, dey go inside your house. Hey! Isoke don enter one chance o. Of course. Lagos, eh? Hope you enjoy the food. All these people dey cook o. But if you test my babe food for Benin, that girl dey cook fire. No be say she only sabi cook o. This girl fine, no be small. If you see her back, if you see her front, everything she complete. I don't think maybe come like her. This girl, if you see body make poko poko poko, and so she yellow. If you marry that kind girl, if NEPA take light for your house, you no need light. With her color, Ah, God. I trust you for that one. Since secondary school, you no dey carry last. Once my eating go just drop like this, bam. First thing wey I go do, I dey go pay money for the girl straight. Ah, God. Yeah? This your babe wey you dey praise like this. Where she dey sef? She dey Benin now. She dey wait for me. Once my eating go just drop, I dey go marry her. Yeah. Ah, God. Oh, but wetin? Na Lagos be this, abi na dream I dey? Wey dey worry you? Na Lagos you dey. Na Lagos you dey now. Na this girl? Yes. You know her? Na my Isoke be this now. Why I tell you say she fine, she yellow, say she's, na she be this. Isoke. Shey you bin tell me say Isoke dey Benin? Na me come dey surprise. Na which I just come for Benin today, today. She don die. Turn spirit today, today. Na she o. You sure? Na she be that. I know her now. See her yellow color. Go meet her now. No. Ah, you know that na witch wey dem send come for village. I dey go how? You no remember this boy for secondary school? That boy wey get big head, wey dey sit down back. What? Oh. Take one no. Take one no. You know say that boy sabi play ball well well. Na the year wey Super Eagles wan come carry am. Na that same year they arrange one old woman wey resemble him mama, wey sit down for one corner, wey he come go touch the woman. Na dem two disappear. Now wey my eating go wan drop, now I go no. Akpos, you don dey lie again. Take one or dey Onitsha. Abeg go, na you talk that one. I no dey go meet am, me. Now wey, leave me. Now wey my eating go wan drop, now dem don arrange am, I touch am, I disappear. I no dey go. If you know say this one na your Isoke, Me dey go meet am. I no dey go, oga. Leave me, I no dey go. No go eat this boy don, wetin I go tell people? You go, no, he go. No. Akpos. No. Na me o. Akpos, na me now. Akpos. Na me. Who are you? No. Ah, I don miss you. Oh. Wetin? Abeg, come go carry your load. Wetin you come do for Lagos? Call me Akpos. I don land for Lagos. I no come here to count to bridge o. I must to become a star. Call me Akpos. Yo, nigga. Abia, Umuahia, Adamawa, Yola, Akwa Ibom, Uyo, Aushi, Aushi, Edo, Delta. Boy, this my hit, eh? I put am for the hit. Yo, sweet. Akpos. How far now, babe? How you dey now? How your night? Fine, joor. Fine, babe. How go dey go now? Correct. Akpos, thank you very much. You let me sleep here last night. That one na small thing na. That one no reach you na. You know say for you, me Akpos, I go do anything for you. You know na. Abeg, also help me thank your roommate. I really try for me, no be small. You know say sometimes e no easy. Who be that, Osas? Abeg, leave that one, joor. Osas no get mouth for this one. He no get say as far this one is concerned. He no get say. Just leave am. Ah. Akpos. Akpos. Na when you come Lagos here wey you don get all this kind place? I dey tell you na, na you dey underestimate me. Me for this Lagos, I get mouth die. See you. See, abeg, I no go underestimate you again, eh? Oh, wahala. Ah, but you pieces my heart, sha. You pieces am yaga yaga full ground. Wetin pain me, come go follow that yeye guy. That. Akpos, no be like that. You see wetin happen? No be ordinary eye o. I dey very convinced say that guy use jazz for me. That guy jazz you. Me, Akpos, wey be say I wan take you round the globe, want to wash you, sip champagne and chop caviar and boy, start this rap just dey enter this morning. Oh boy, I no know, but seriously, ah, you hurt my feelings. Sorry now. I don dey beg you since now. Na devil, abeg. Make you forgive. I don dey beg you since. You know say I no go fit resist this your poko poko sharp. This your yellow body. You know say I no go fit resist am na. Eh, you know say na you be my symphony, my harmony, my melody, my. But side the lyrics just dey flow dey come this morning. You don see am now say my presence na better thing for you now. You see the way they give you inspiration now. Oh, but ma find paper and biro before I come. Before I come forget this rhyme, ma write this rhyme down. This my eating well go hot. Hey, bros. Ah, bros, good morning o. Morning. It's okay. I make small breakfast for you, eh? Make you eat before you enter road. You dey craze. Your real landlord, your landlord wey you no know. Na this food you dey call small thing. God go punish you. You dey mad, comot there. Oh boy, say, na this one dey call small thing. Oh boy, yeah. Hey, you guy. Hmm? This many food now dey call heavy. Ah, boss, take am easy now. Make you still allow person wey I make the food for make e chop, eh? Boss too like food. I dey go, jare. Before, if I stay with una here, I no go go work. God bless you for me well well. Akpos, this your guy na better guy o. So they even make breakfast for me. You go sabi take care of woman well well. Na which kind dirty talk be that? So na me no go sabi take care of woman? Abeg. See, no dey let me vex o. Abeg. No be my mouth dem go hear say pastor give choir mistress belle. If you give her belle, e go born her na. Ah, no be born, e go born her. Abeg, leave me, make you let me finish. Na why for, na only you be the woman for the whole world. I don see say you like food pass another thing. Na only you no dey watch your weight at all. Say you full everywhere. So you dey talk say I fat now, abi? So na for my mouth now, you wan take hear say elephant no fit enter inside house. Of course. You dey curse me now, abi? So I don be elephant? Ah, ah, small, so, ah, small, I like your thing, but your thing wey me and you just dey do just now, now you just dey vex, dey full ground. Na wetin dey make me and you quarrel be this o. Abeg, you go with that plan, dey follow, dey flow, ya chop everything. I give you everything, chop everything, eh? Make you sef still know say me, Akpos, I sabi take care of woman, chop, take everything, na your own. If I wan do arrange that my video, girls go don line full here, just dey there. Let me go dey the back, they just dey burst. Yeah, I wanna grab the mic. I wanna hold the mic. I want to grab, grab, grab. Video go make brain. Oh, girls go just line full here. I just dey back again, like they just post. Baby. Akpos! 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 Oh, this girl, say you don dey spoil my video shot. How you dey spoil? You no say I dey shoot. I no see my money again. Where you keep am? How much? 5,000. 5,000. Where you keep am? Na inside my bag now. See, I don scatter everywhere. See am. E no dey inside. And I check money last, the money dey inside. Come make e no be say una fear my money o. Abeg, call your friend. Call her, say wetin happen. Ask her whether I move my money now. Abeg, leave that one. I know Osakpo one. Osakpo one no fit move your money. If you dey talk another thing, na eh. But say your money. How you take know? Na my childhood friend. I feel say na today me and her be friend. E don tey. You dey in mind? Why you dey talk like that? I dey tell say childhood friend, so that day. If I know, if na another thing, na eh, I feel say e do am, but this one say e move. Oh, which kind thing be all these ones now, eh? Wetin come be all this now? As I wan take go Benin now. Tony, anywhere you dey, e no go better for you. E no go better for you and your family. E no go better for your generation. Amen. All of them. Akpos. As you see am now say my money don lost, I no get where I take go Benin. Make you try organize something for me now, make I fit take go back. That one for no be problem o. At least, abeg, you see wetin dey there, eh? The small thing wey dey my hand, eh? I don use am take do something. Yeah, don use am do something. But money dey bank now. You no understand. Wetin I dey talk, eh? The small money wey dey my hand, eh? I don use am book for studio for that my hit single now. That my hit single wey I wan drop. You know the studio one for, you know how much dem dey pay for studio here? If you say na all those kpai kpai studio for upper, for Benin. So na Lagos studio for VI, Lekki now for take dey do am. Me and Two Face, Two Baba. Even the band just dey beg say make dem take two line for that song, for that hit single. Just two line, that I'm the bunch and dem feel it. Make just talk that two thing. But we still dey consider am. So, with all the plenty talk wey you don talk now, as you just big reach so, you no get money for hand, you no get for bank, you no get for anywhere, abi? Hey! Akpo, see your life. Me, wey wan drop hit single na, man, no just. You no go wait make e drop, make you know whether e go hit before you dey hit singles, hit single. Akpos, e don reach like that, abi? Make I dey talk to myself. No be your fault. I no even know why I first call dem sef. Me wey call tell you say make you give me money, no be me do river. Madman. Hello, bros. Good morning. I dey o. How dem ale for house now? Bros, I no get money to take go back to Benin o. Dem kpake my money for Lagos. Which fiancé? Bros, abeg, no just talk go that side at all. Abeg, abeg, abeg. Na money wey I wan take come back to Benin na I need now. Abeg, make you bring money come for me. No, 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 no. I no fit go bank now. They collect my wallet and na there my ATM dey. E no get how I go fit take collect money for bank. I no even get my account number for head. You fit send am through God is good. Abeg. Ehen. Put the money for inside envelope, eh? Wrap am Make dem feel say na letter. No let dem know say na money o. I go fit collect am. Tomorrow morning. Okay. Thank you. Thank you. All right. Bye bye. Greet everybody o. It's single. The person wey thief that your money so no just try you. The person see this correct phone, e no even move am join. Na your prayer make dem see this phone, abi? You no dey see phone wey you dey use na mesh. This phone, if dem sell am as e dey so, at least e go reach for one session. Akpos. For another hit single. Akpos, take your time. You don start again. Kai, no touch me. Dem no fit follow you play. See as person be. And na when you dey vex, you dey fight fast. Come be. Come. Come na, I don just follow you dey play. Just dey. You fit tell Isoke say she go fit stay as long as she want until she sort herself out. Eh? Oh, thank you, my guy. Thank you. God bless you. God, thank you, my guy. God bless you. What are friends for? Thank you. Eh? God bless you. God bless you. Thank you. Ah, Isoke. Bros. Sorry o. No. I don tell Akpot say you can stay as long as you want until you sort yourself out. Eh? Bros, thank you very much. Ah, no wahala, no wahala, small thing na. May I go rest my head, jare? Okay now. Thank you. Okay, free, free o. Okay. Thank you. Man go do. Na why your squatter dey tell me say I fit stay as long as I want? Shh. See, no dey call Osa squatter again. You dey hear? No be you dey squat am? I say make you no dey call her squatter again. You no dey hear word. I hear when you dey tell am thank you, thank you. Na wetin you do? Oh, which one just dey throw question for me? Gbe, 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 gbe. Like say me don want to be a billionaire. I no like this kind thing, abeg. You just dey throw the question, throw it, throw it, throw it. Even Baba God say, give thanks in every situation. Na bad thing to thank person. Abeg, I dey inside. God dey ask God for Akpos. Oga, 10,000 dey there o. I no get 10 naira. I need that 10 naira o, because that 10 naira go buy me pure water for road. Oga, I no get 10 naira now. Where you wan make I go find am? Reach me to buy pure water for road. Oga, I no fit comot here o. Ah, you go go o. I need am o. Now you take dey make noise like generator for here. 10 naira, you no fit get shame for face sef. One yam. Why you no leave one yam? I be rhymer like una. See, eh, the university wey I go, eh, I read rhymecology. So I dey rhyme anything rhymable. Oh, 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 oh. Just because say I use play take say I sell your phone yesterday. Na make you come dey tell me say I don turn who dey steal phone for this house, abi? See ma tell you, eh, no just insult my star personality. Who is this? So na you be this? Hey, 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 hey. Oh, God, na God. Bros, I say, for the whole world, na me be your number one fan. I get all your whole album, your video, your audio. I get even the one you never sing, eh? I get am. Call me Akpos or whatever you want. But the bottom line is, yeah, I must be star. Star Rhymes. I want the coco. I don't come here to boil beans or look at your face. Listen. Call me Akpos. I don land for Lagos. I don't come here to count to bridge, oh. I must to become a star. Call me Akpos, oh. I don come to Lagos. I don't come here to boil the beans, oh. I must to become a star. No, no, no. Akpos, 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 oh, Akpos. By force, oh, Akpos. I must become a star. Akpos, Akpos, I must, oh, Akpos. I force, oh, by force. I must become a star. Aye, from Edo Delta, I don land for Lagos, oh, chai, aye, for this music game. Listen, I must prosper. Anything I do go blow. Any music I release go blow, na na. Star Rhymes, oh, chai. Ma wo chuche. If Two Face could make it, wetin go stop me, oh, chai? What the boy like me, na na na. Oh, Akpos, oh, and I come here to boil beans. If you ask my mama, she go tell you say I was born to become a star. Let